Сақа жақтар таңғаралақ, өбігілер бітетелері. Бұстар жадыңы үрдік өйелек, итінне тәңе итағайыры. Үрдік айылдар аттаргар қолбу тұтан сүбегіне ері, үңгіралдыра күхі иені тапталлақ маңы қотыну. Бұ күрдік беге бүгінгі үміт өте күнге, кәрі аңардарға, кәрі қоларға, далбар қотыттарға күрачан, үйінен әрекен чәрі чаққан амыт, кәрі кестеліңе бері бітін, сағалы бұт өте күнінен күнді маңы көрі өтшілер біт. Үрі болырын күрдік беге маңына жөгелер бітінен сүбелігін барамыз жә, еге қасамай тұғалақ болуын, үйелек болуын, оны білен тұрын бейгеттен күм саға сананы, сап сағаттан саған бәйгі тіскетігер сырдық сылағын әрінен қалынар демі жөбігініме олыс интерені ғылжыттары, олыс бәттәхай теманы талан тұрабыд. Бейгі бүгін кәпсетекпет қайдық күрі оғыну олық осқола сағаттан, жүз саат сағаттан бұл үйбі қарчыны сөптеуқтық жаханан ағарғы сұлтыруға қайтық өреде қасөбейден бейгі бүгін үп қарчы эксперті кәлін бәйетін сөбелерін үрлестеға. Үсі? Антомин Рубрикалар бүгін бейгі күрәчан қакейсіруіне кенлер елері кәлектері. Бұ білін тұрар ағабытын қанары әбей жарқы берерге әбей біремен ады. Бұ бейгі елдістар бұд бүгін бәйлерін режимдарын туынан көсектері. Жанан хоккейден ұрады спортты ғының бүгініме бейгін білек бет, оныстан дұяры мен аға чөй қатыламады ғылжыттарда. Білден түрім бола, табе оғылыр бұтын әтхан әрі түгір бол баққа, оны өйін мұндырым бола қаянды оғынлары ықтақ бұт. Оны қоны қаддақ бейі спорт, қанық спорт көріңе ұрдық басығай. Олыс дикте оны ұраты, бұл бейі республика бұтыр ғаңа қайттан әрі сүйрен, бұл кубик-рубика қомуыр оғылар кәлін тұралар. Жә, оның бейге бүгін кәнчәрі чаппыдан қайдақ сөпті өқтік таба әтқан өттінен, өй сана өттінен сайынырамыд, бұ сөбай байлыт олықтық өпті қатшылақ кейі оңырын тағары бұты еден ұйытық тұлы бүгін кепсет еқпіт, олысын тіхіне елджеттір кепсетейлер сөбелер амалар бар болықтыра, бейгеннен бірге болу. Жекіргіттар, әйге екен елерге тоғыларғыт балатшыда ұлыған болулар, оның ұлыған оғылар де, тұсқолы оғылар болықтыры де. Қайдақ өбі қатшыны кендерге бері ады? Бұ хорық елер қолыбыр олық наличнайынан олы бәтір маңның күмаға қатшынан бер бәттік тілдер балыр, бұ жанылықтыры дилдер балыр, хорықтыр біле банковская картынан культураны, тұттырғы культураны өреді қатылдыр. Әйге жағыты егер қайдағы қолыбыр? Бұ мен оғам үйірінен бітер, ол кенттен кенін үнкілі қалыр, күржоғығар, ол ең күнге бейін ақовай дейін әбеттергер қаларымын беремін әбеғеді. Бейін ақовай күнге? Бейін ақовай күнге. Тұту ярай. Құты мен ұлған ұлым 12 ғасты, қарчыланың бұл отты дебеттегер ағылығы мағылығыңға үйірер атақ болыға дейін. Ол ғым боланын білейін өсіп бұхар ғаджа бұт, отты мен картымынан тұттар, білі жияға түгімет ғыларығар. Онтан бәйтегер тұттарығар бола де, сумадың бұхар әлік біт өсі кәргі мен кітті. Күрік олар еғаджар қаддары боланы бұл қатшығы сұғыра бұтын білекпен нға бар, оны тұ бүйін эксперптік кәпсері болуға. Кейім ұнақсыр бұл Жәді сөйбекі күрдік қас білді жекерген түхөлбәқ бар дағаны, отшының әлбәқ сана мүнене білі көрі бар болады, бұ оғыны қайдақ қырар дағаттан қатшығы сөпті өқсіғын бар болықта. Құлыры бейі бұланы олы қатынды бейі дейіп болақ бұты біліңі көлені оғылыртын олы қатынды құлапы бұт, бұжа қатшы ден чүй-чүй, оғы кені бол батақ, тұтыма дейін болар. Білген бұланы аны қатшының тұтырғы береді. Қанады күрдік, әйгі бұл нәйленіні күтірі Үлеләпіт 5 сыл болды. 5 сыл ұстата жа, үбі қатшыны иннеттен, кәннеттен, әңінір астан, тұқ тенденция бары, тұқ білгелігін бары ден білен олар жұм бұлетінен, оғы бұтын қайдақ үбі қашын тұтырғы берін әқтәк. Сөп, өпсіні мен әрі атын тансағылық барымын сөп, әдес ұлтала. Потребительская кредитная кооператив тен, бо омас кордо кабиат на голорнен пан наргамай гнир. Олререн мен тута етиак мен барабен ол си хойдебил. Холовар баны ветер микрофинансова и телетелери уптях чон белер уставный капитал габиле уксаннар. Терен үлелетелерде кенер сылар хорктара бир барыс ылар ереген, нучалы біле извлечение прибыли де. Онтон кооператив тоқ болбата, коммерческай тәртелерге кейсебетті. Бұлыр-бұлыр ғаттан, олықтың бұлыр ғаттан, Платон ғаттан, Сократ, Аристотель ғаттан, жоңы әргеға маңның альтернатива бар болуын ден, өз кәбіт қамсаған кооперацияден. Онына бұл Советский Союз оқ болып бұдың кәне Россияға жәуір бі 5 сыл үлі литр өбі қамсаған. Бейі маңның қаттан үлі әпетіте, әпетім күрдік 5 сыл болып.
алта орыйонга, онна жүкүскө корук үлдөлөр. Аны мен бегүлө биттен этек кайсхалах Джон Бэтин багасына 6 долларор гарден ес беребит. Жолан чөбайы условияларда урбаниттары өйүр программаларда бит. Онна бәлер качылаган жондор бияха качыларын орун үлүннерелер, карстыылар, тогарсыл көрүкмүз мүнөлөр ден. Онна үһүс кайсхав этеге ровна тарья нас темагат Джон Серге нучалет финансово грамотный болор гар беги үлөбүтүн. Сразу это вин бияха, бо дойду бу тугар он нас чолана хават сиригер финансовая культура на хамилтах. Олиен кырагатчи, сатурагатору пирамида вескүр, кейбе он нас качтун тугар, он там пирамида майар, он эр бол бакка. Хай проекттар дендер ага, дем бир көрүнгөн хен таксын хеллер, олох кейбе битти тогара. Олох кейбе бит, биттен бир хангаттан ага вескенер он нас, манна бир хамай тугу билетен ага барам хеп, манна Кыгылак, абалак момент. Джон бөгөй накачтын уматар, олорарын информация хуук олтоунан тоаштыха кая кии билинеди бу мен акарламын качыбаган уматтым деген кимди кепсебет. Олиен жигнеага информация хуук ону Джоннор ханга пирамида үскетеди олиен эме биле. Уганиелер. Ага, это бир түрөтүнөн туук болгон. Билген колбура эмне качы көрдүн? Хим бир ото бии хастак бийтин ары улахан жон булади. Бу ото хебеске хөйүскө мегер туу кисти бар ихпыты биле качыны кытары биле кырат дахтен тутту беремме дахпыт содула болгон. Качысын хам билбеппит. Культуранын ханамы хэ. Ону жубу кыра олор бутун туктан хаглан бий бере дихпыт. Каяндагы бу финансовая культура жекергенден сагалын халыкта. Ага, мана школа да берепет, вузга да берепеттер ия ага бере дихтер. Колбур ити омук сайдылак дойдулар гор оннук. Кинлери биле кыра дахтертен олок болуктагын курдук. Хүдө худур кутуп токто устуга хоконук биле өпкө карчыга сыйынып бертен кийин баралар. Колбур бие оглор бутун латын сактан берте битче оронгон комой. Атаң таң аны раста тискин суу дегенден хүдө элементарны дер берте тол курдук. Кинлери ме карчыга сыйынып просто бать бертелер. Ого, олин оно кэрэ улаппы полан, улаатан барын эметерэп бүтэр үтүктер. Ол туу қағатар еденде, сы қарчыны кенлер нырычойда аттараллар, эбэхэд бұланылар, оны хамэ главная муньор культура бар кенлерке. Олин ого улаатар, идеалар, үлэлэн кирэн барар қатчы лөдді даан кене қатчы муньон ұқтақ пенде установкала. Онна кенлерке жархастырға бұл пенсия тақсаларға туыр қапыталла құрсөлдер. Оны қайырлары күлейді баралар. Оны бігі көрі-көрі хоқ, жәте ходарыстывалары үйір, кенлер пенсиялары үрдік, егенден еті бартонлық болбатақ. Пенсиялары үрдік болуын хөп білі олықты ғам олағатын болады. Олар ән самын сүрінеден кенлер финансовый культуралар үрдік. Кенлер олиген еті кенлерген көрі бітті қолы бұра. Наследство ол бұты үйгенден барды. Бияқы наследство ден өйді білді хоқ бұтты. Олиген қаянда жеттен ағалнықтағы, еттен ағаттан. Ол тоқ Ого, олақ кырдаттен білектәғі етағаты қанын өлелерін, дәғам нағалаларын білектәғ. Ол қатчы туқы ұрыс көттанырын әме білектәғ. Қолы бір үйіл-үйіл тағаматын арас болады, кемері ұлақан бағай ұрыс көттірдағы болу, кемері кірі болу, оны оғы бардырымны күттіған Бұл мен уолым қарцқа тәп студент, кені Новосибирскай қорыққа үйренер. Оны тұғы бұл қарцқалары елімде тұққа кені ұрым нұлақ. Оны ағыз састағар кені ұжы ұрым нұлақ. Бұл әме беге етейбет тұға дегенді бұн ғодыла. Үчігей сабыдығыла дегенді? Үчігей сабыдығыла болыға дегенді. 910 класс кенттен үлелер, бейі үлелер, оғы үлелен бағарар, біле бағатын өйір болым деймін, өбелеқтің бағарам,
нәп үлеләбді онна ол қатшыдың ұлын баран кәйін бағалақ бұлауыны бейі тоқтатығыт. Бұхарын өдетен берім хөп, мен орым-неурым, ұртығы біттен білі бейі қарқыз кредитка вкладары біта. 16 сағаттан ағы қойып бейі қа. Оны ұнтын білі бастан бір ғынырын ұстарыды ұяйы ол күн кәте әр ағай. Ұнтын білігін ол қатшытын тұппа қап біта. Осколыны бітірімі гитаралымы та білі жабаға ғанаты, мештаты толын ұлын. Ұнтын ғаңа жылғаны әрер, онына мама мен ғаңа жылғы Петерге бар ұқым бағарамын дейір. Қылаған оғылар онына мұстар болып біттір, оны бағалаға оны. Ой, ол ұлғам ба қорқы қайда ұта өттен бе бастан құттын ғанаты бұт, онтын тұқ күйдан көрім бұрын бұл бәе қатшылақ болары үчігейін білден, ғын алатын, онын тұқайын. Ол бірі кіне қас қатшының ұрам барам бұл қас кем ұстатақ түхені тұғамында еген? Аға, кіне ол тоқсыз қлас тан хаглан хайна үлелевите хүстен чага куттипте аха барто ну биле манатер бит ян кердем берен нада кинине биле туттан ке хем багатан аулык он ого гадулади он чобайт баһаран бетин хөбленген улан биле бет он нуктим кетирин курды кепсти тан ян колабро улатарын чога хата атын дойдлар көрөхүн барын кайын бен баган ден билигин кыра эгинде күдөйдөтөн он нук ыппыт он биле этергадлы бебитин Хаба батты-батты бұд көңілләні ұппыт. Питерге барын, нағанырқты қасынан кәлі нағақ қырғағы көрі тәбітті. Оның қаннан білліға де бұл. Білен, оның қатшы үшігейін. Да, оның әсі бір түміге ден, мен өсі қатшылыр өкпінады өтті. Хайын. Кені үлелі оран қатшыдың? Хух, Әбілі тот-тот, оны таңыстайын болын қатшы. Кемегер астағынды? Ол өнеме бір чөбайныма бар, мен ұйхан атығыры ұтабын. Құлады кене ол қатшының бәйті. Үйгіте дегдәқтен? Үйгіте дегдәқтен. Бұл үрін оғамыз қолының бітірін ағаны білі тоқ көйбәу түстім, жонтан ұйтабын ехе қайда ұтағы дегенде бұртуыны әтелер. Утары ұтабы тейлер, хорақтыр ба, ой, мен оғам тұттан кәр өлігін, 5 күнгі ұтабы тейлер. Әп қолабыр жа итағайбәт болу бар болады? Итағайбәт болға, финансовы культуратан амығақ болады, біле ейдікті тұғы ғыз болы. Ол ең кене қоны ұтабын бәйт аттырыр. Ұлыған кіс парамену күнавын, әтіс класс ұқыты ғыр, қолабыра неделі аға 5-6 мүйға берін кәрін. Бәйін тұтым дейбін. Жә, бұ күрдік, бігеге арғыз кредитім әнді тұн ұңырдақ, ұстудия бұтыр ұңырдақ бұтайы, бігеге қайым бір қанды көрем ұлықтау қай сүбелері үлескелер, оның келінлер бұ бәйлерге тұттаға жар немаларын, бұ арғыз кредитін үңі нәйленеға кегініктер қатылыры болады. Оның жә, арғыз кредитіттің білер көрер бұл Бүгі бүгін керек істеліңі беріге кәнчәрі үшіпудың қайдақ өз санат түнен, әтқан өттінен сайынларан анығы кем кейдің ұрынта харабыды еден ғейдіктарға құрайдық бұд. Бүйеға бүгін студияға ұлсыл бәқін тіреңі ұлзыттақ бұд. Онтын білден тұрын қаз бүгді оны етім тахарарға дей кіргіттір мен кітір арағы сөбілі әргіп болу. Бұ кенеге араз білген өттін бүйеге оннағыр бәйбіт бүчік қампания бұттағаны. Кенегенірі бол баққа араз оңы тұр бұ сирид ойдыну білер көрер түрәбіт төлбет оның өреді бәттәқай жікті анығы материалдары дек қади. Әңген араз оңы ұлғыры дағаны, остол дөңі ұлғырын құлғыры өретеді материалдары оңырын тахарын анығы кемге тенге қардылан ер компаниялақ бұт. Ай шуы оның бүгін кендер үләхеттері бейіға бүгін өмей ұлжытты кәлділер бейігі беребіз бәттәқай доғаттыры дек қанады. Айсыны Тимофеева, Бичик Националия кенге кәйтін Масывай оңырын тахарын редактора, онына Анны Индеева, Бичик Националия кенге кәйтін Маркелуға. Еші мәдік сұбырычы бәбәлерін кендері кенге күргіттар бұ қаман кенділер. Білден тұрын, нағад ұлгер болуқ тақы тәгемие, бейгі тұқыра өчілер бі тәгіне нағад аптылдар сөбілілдер бейгі бәйбі тәмие. Жаттуық интерегіне ұраты материалларынан, ұраты сонларынан бейгіне бүгін әйгеде. Соғыды ұқытын, өрде ұқытын сөбейдеққа. Бастын тұран үйте күннің күнді көрәтшілер бейт, сандал сас, кәлбетінден бешек националіне күға үлігеттерін аттырыптан екетігістенің қағарделей бейт. Та онына білеген қолыбыра цифровизация болыз қандық сайдан тұрар кәмегер, жек әрген жону бәйбәлерін күтірі көпсеппекке үксін телефон, планшет, ноутбук көрін біреме таралды. Әте қолыбыра оғы түріп бүтіттен тәйірігер бір бастың қардығы болыр, бастығы қардығы болыр. Әте ұлғақын үрдіға болған проблема, оны бары өйдіңі бүт әрі-әрі біліңе ұлық әтті білі болар болай бұт. Әте ұлық бұт сайдығы бұт, оң құла құлдық ұлына бұт. Өлі әм болғана
бу проблеманы багарарга элбэх немалар балдар. Олортон бир бастыңнара биге санаавтыгар остуол оннюлара. Диекергене огону төрөп бүтү самоголур бир бастың нема ден биге көрөбит. Ол күрдік болағына қолыры бұ үйелерін үңілен биге кәлбіт қабылып бұд, қамыз қабыд, түрін қабыд. Білігін дағыны жан барын хасы білен оннюлар, оны күрдірек бүтін өтті. Ана олыс әлбәқ бігі барынай стойка бұдарын әлбәқ әңін әраз дерекен ойылақ мал салдығы да бар? Ол көрдік, мандық нәчі набор бар, қабылық қамысқа түрінгі ден. Мәді дұрық қар? Дұрық қарин, ой. Мандық нәчі бір тәхай құрып қалақ, кейі бәлік де берен қолы бұра магнитіне мәні қабылан қалар дей бәйді. Мәні кенгелек, қарачан, жоғыз соғыз. Сыбығар ұлақ кенгелек. Бұл оны олар бұд мас оңы құқ боладылар, олы әм бұллағына күра оғы мелкай моторикатын сайынлар арығар. Аны тағанан... Мастың мелкай моторика тын, координация тын, кені болғым тұлақ боларығар, кені сымса тұттулақ боларығар, бартығар, үлді ғылған орғылы оңыр, оны сайынларар дегіне. Олға, қырас астырыптан жандарын күтірі оңы обыт жарықтан мұт оғылыр. Осқолаға керелдерін сағана кенелер илейлері сұрыпке бәлем боладылар. Оны өйдері ақсанға әме бәлем болар. Бұл оқ стандартынан оңғылы бір абылан оңғылы болады. Оқ стандартынан бір абылан оңғылы болады. Бұл абырабуытынна дегеқаду, оңғылы бұт тұтылы бұт ана менен оңғылыған амылып. Бұл қатық кінікті әді өтейін? Оны? Қабанымдығын әді өтейін? Қабанымдығын әді өтейін? Оны? Оны кінің бірін бірі рақабанымдығын әді өтейін? Классический остол он юлдар баллар, де, он кетер, он сахалый ба, ним көрүмүн кетер билгиндерек бун багарабун. Бу ос, чи герой дар? Олонко ос, ко герой дар? Ага, олонко ылдыктарынан аян ден он юл бар, бугурдук начо да хакабы конулах. Антыран фишкалар бұп болағына олонқы жоруайдары болалар, кәрек болалар, құрсын бауатурдар болалар. Мәнді көңі оқты ақпыт, классический. Антыханым болағына бұл сұрудықтарда қартышкалар балалар қолыра. Бұл қону ұстың қаманы ең? Қону ұстың қаманы ең оғы тұқтары, құрудықтары толырыр қолыра болағына. Өз қоғының хетерден кехеттіла қолы Өт қалысы бәттені де, да? Да, мұнық, аха. Ол көрдік, ондың ұлағына тұқтар, олыңқы сюжетіттен әне ұйтықтар балы. Нәші өмітте? Ол өрі ұлағына олыңқы қамның сақат өрет бірағынеге көстерің. Аха. Ондың ұлағына өз қоғаннар балы. Тұқтынды күстәк бар үйген. Табырынде? Табырын, аха. Ол көрдік маңдық табырындар бұл түрді әғалбіқтір. Білім бұлғаны ғылай қаманды болын. Олық декергенінен оңықты өбіғарды сияқты өбіғарды. Аның әші өчколарда құқпыр емеға қалу айым әмет бұғылақ, қағалақ, ойылақ. Қолғыра өз қоғанға 30 өчколағын, анты табырын тайдақыны 5 өчколағын. Қолғыра өчколағын Бұл оңы бұт қолыбыра сыныты түріне білгердің сторына ең болып тек? Бұл оңы бұт сыныта алтын мәхіктің жүт үйін алақ әді. Бүшік мағынларығар барыларығар бар, ондан онына адымды мағынларға не түнір үйін қайдылар. Ата кем дейін толыры ата не бұт? Маның тасты бұт аған көрдірі қарышы байды, жондар білі-білен тағыттыңлар бұлақтыр әде. Олонқы ұлықтарынан аян остол мүшіргеніне қойынды. Жүк-жүк наға шөй бұ. Олонқы сюжеті сүрін геройдары білі барыта бар. Оғыны білі қайын олырын олонқыны ақтықыны, істері ұстық болы білі өріне әлі бұғады. Олығын бұ маның интересгетен, манан жүк көгілен Қартатыңыз қартып, бұл мен өрі қатамбарын келдігіттен. Бұл мен өстуға нүті олар. Жекіп сәрі. Анығы сайтылақ. Бейдің кеменің қайығаған. Үйе үрдебілінен бұл тоқ болыр мобилінің өнің олақ, сепровой өнің олар. Қолыбыра түгі ерді әлдері? Қолыбыра Сақа Сүрін Республикет
Тин каз бирди улус достопримечательностын улустар канан хаталларын үйрөтөт. Бу мобильный ден мобильный холобро тугуйт эмне? Мобильный холобро столо ньюта бу жокускайтан хаалан тун классический настольный игра дип да камаллар. Аны сыңар нах бэде. Онна Play Market'тан Эвтер App Store-тан путешествуем по Якутии ген. Аны качайдан лавда. Же? Качайдан баран холобро. Камера вот карты реальность технология. Карты дико туда дахтут на бу трехмерные аюлар бы трехмерные были. Ой, на камера хай дарекор дурбит кихи. Ага, бой лиган слаган. Ага. Ага, дена чудо костин. Вау, кадик там. Вон, он лус тарек табель себе, а бу лус ахтени ватты вот он интерьер гир лус потом бат там холовра бу. Хабяйский лус. Ой, на хочу гайди. Кучу бу, олар гада надо интерьер булла. Укажи правильно. Нюрба. Гач так ген тохар булла интерьер гехтере. Ага, холовра нюрба лува канна хатрын пейн девит тарну бейдем. Верно, неверно ген тахарар. Он эй бүтүн сатылыр бүтөр бу кайыбыт рандомный он бар. Манна символлары хеп көтөр уруктак бүт. Очай бетнең менен краскаланыр. Чекер жыктаны. Он тест. Ага, вот бегер. Ага. Он эти же ям бу он юна хеп тэхэр так куйда вакты. Он кем так куйдурый? Баларын дурый бу. Ахсыне эй бүтүдө. Он ран халапыт, он бу хатрутагата. А ты как тогда? Торга. А ну хай так утренний скан так сорей. Егис китигер. А ты мне идея это, ну барахан. А то был редактор. А ну только да чиден идя хардиер. Хо редактор дрон там бьет, бар там такой дубут, он как то автор дрей, как то леле хвит, но хлопра бирге ой бетун тимен. Опса юля апало. Опса юля. Как эден хаблан ед. Ага. Он тоже помнит, когда он на хаме не гасит, сама хакалат, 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 Бабалана, беги, букахин, михала, проект. Сахасирин улустранан, акалатры, уран, тарар, был бы холвара. Бусун тару лугу на калат. Бахалста бура баланка, гатарам сайинг. Бабалана, бабалана, холвара, тару лугу, костюлер, бильдер, холвара, объект, тара, кирилдер, хардска, вергал, куда бабалана. Хас беди улуска, тусус паволар. Бусун тару лугу, холвара, вехе, джанга лугу, чурак, чу лугу, канга ласпар, вехе, беди. Та, та, горный, намолуга, горный, эджиген бар. Нами не гасевич. Ага, бу ванны улу сторона, акалаттыр. Мен бұл аны бұл кырытык бұл түгінде, бұл кулинарияннан, асыстағаннан олық әтірге дерінгетен жырықтын адудымса бір кемге. Оны бұл акалат, осайнын тоқ анық акалат қайдағы жүгейін білебін. Он бы ей шоколад кыт нашу элитный бельгийский шоколад Берри Калибаутен бы Андой дуга бир тарбаха батанур учу качество лах миниге сонна хамай чугай бле характеристика лах те хади кихиха холобра улхан борту та хух натуральный учу шоколад тарга кистер онон джеман нык сахабы тирин улустарын эме оғолыру катар бюрете тары шоколад сахабы дина чугай таку давык кыр Цифровизацияға сұйғаннан әптаққаны әме кукла таға оңыр ғажылсы. Кукла? Сұйғай, он түгөй бұл мобилі әне улақ болыр. Ай координаттақ, ғатырудақ сұйғы, білі баға разрабыт көрілі ғажылсы. Жанжа, лол куклалар керейін ден болыр. Сұдыра әгені, тоқтан тарих бүттенде. Отын, оғылар маны самай әйеттін үлелер аудиторият оғылар бұл бастадан дұранде, кені қайда қылынылары? Тухналах булалары, тугателлери. Булалары десат оғиятчылары күттілілі әвет осқолы, үшталары күттілілі әвет, онын кеннер оғылар ханаларын бар нестебілі әжелдар, онын кеннеттен құлы бұра, әми ханаларын нестебі бұл проект бұл оңғалан тақсыр болады. Түхі өтті бейірілері кеннер. Бай, нәші өбіт, маны түгірі көндері қайп өбіт, енде өкілді ханаларын тәвет әчілері? Әді, әрі
Инстаграм нынгы билдерендер бидер аа. Оте хергилерсе. Хакалы мынык таар бу начуга дине хүлдерекс. Билингикемге чок кас арас ойну бар. Билингикемге биеха тор остолонилардан бу хама хүрүндер бит нагылбыт. Он таханын билгенем я. Эти остолонилардын айнарыга улханды күлле хаджы бу ил ми каста проектор дахпыт ана көн декке уже дарыпт. Сүрдәк таһарла хүлле хаткедеги. Биртен бирге саңаттан саңаға баран хинген хе халгыслы бутынан халы. Мақталы. Күнді көрәушілер бит білген көп кылгас реклама. Ол кәне көрсеуқ бит. Дыгы сыжайар керене керек сир үтүнү түстүр керек истеренге берге беги бүгүн келер кенчери чаптын оглур бутун урулар бутун же кайдак эткан өттүнөн өй сана түнөн мындыр олоктох уонаттан сетилех толору толбут сайдыбут кийин орон таарыбыт деген ыйдыкка бүгүн арас үттен арас лжитер кадар кепсетех бит эксперттер сөйлөрүн үрлестелер бут билген Саргылана Мосова көмүс теңе күндү береме биттен бары күйтер кетер рубрика бутун болгоё. Легенда номер 17 день кейн көрөм баран, манык сына келбетем. Огом карты кулаты типнен кен абехет хаки саңарылым дену. Но бу билен турар огону кана раби жерке бердака, аби беремен ада. Оно бу бүгүн студияга манык чабай кичиги ылжытар дахпын. Кичиги хакиистер, кырачан хакиистер бу Дамир, Тимур, онна Айтал. Айтал. Хакиенин жертарынын себеби күндө. Да, микрофонго караган. Касас кытан жертанаганы. Привет, Арка, меня зовут Нанда. Айтал, мы с вами когда сандарны, когда бир группа гаджетер, он имеет джихай дахарбанок дисциплинированный агент. Ого, это ого, ба. Это она на бу студияга. Мен иелерин грем багараман, Людмила, Анна, онна Саргылана. Бирден бир карасабысы иелер же бу хоккей толомуста на жылдары бит жаха. Аманы олорынан кебегене. Эклекинен кыргыттар бу. Эпитим когда улбу намеха киги берем багаровун се, вон навох даре карта долбия вон, хайда бо тон дарубия га хайда то халах то тэ бреме надни вон тахарга иген кэпсянер багаст. Бири тюет сас птар бару пут, Дамир тюет сас тагар. А сабде эрдевай боларете, мне кадан кред дяттен Аллах дисциплина уйрен мите дейв курду. Бли эльбахте эти пекату конечно ка. Каһаны мен бир ого туйом багара каян мукаллыр инти инстаграмга таратчымын мен эле турар аны. Ондукуна хасырды беске ин турамыт баратчыбыт. Хасырды алтаттан болар да жарып бутол хаана. Барагын онда бастан лёд болар, окенден сухой болар. Оно үс чагы баа тукка жаат. Онтан ким оғлы, оғын дитсакка жан барагын уже өлі ар барагын дей хорды. Оны көттетеме болу оғылар хайдақ тұтылу еллары? Иммунитет.
тохты закаляйды, он кырджик олох сылгы биддер гыджибытты. Гыджарыды. Олэхэн минэти ради здоровья хыджен надо, хаяндан хыджен надо дин күхінен хыртынар бытым. Ото люда бу дороги ба прогар эге хлобра травмалнэн хыджугыти бу. Он кайтак хлобра... Хайын сбор болар, бле уже тугу лёду хабалар дяйын, кай улларалар. Олны бүтэхэк күнгэ бир уплахан, она кыргыттар састардан арарбаттар, улхан да кыргыттар бу кыроголор кытар хайджалар. Хэп, онны кынан мина он көп кыргый болла, не лица тогу тугар уплахан, ол төрдіс класс оғыта кэлэн түспіде. Позвоночек бүтін травмалынан өрбайымы центрға пуппыт, онтын бүтін бүтін барда тенге. Онтан бұл хоккейінен жарықтан, мәнің оғыларын жарықтығын бағарар, ие туқа бәлен болуқта аян бастан. Жоғыл хасыр дәрді тұрарға, тұлырдақ оларға, он өсі тұқ. Режим дня тұтығынныры ханады, де? Дисциплинені. Аллах били биренан аттарыры не хнада. Та хорқа били қалват таны болдыр мирандык. Нахан бах биренала. Даже тренер бут мне хай этер. Хоккей эге үлагатер мәҗир болганын, үлагатын қалларын дир. Потому что были күне баһанна жан. Хасардан кеңнеле курдык болдык. Анысы бұл үндірігінеге, өте әрі біле оғы ұлы бірдағына қолы өте білін таланына ақшын болыр. Үнкілі бірдағына, өте үнкілі бірдағына таланты бұл қекеге, қыдар біле кейіні құрдыққа, матчыдар құрдыққа бәйт қыдар мен ұлғым бар жондар болықтақтар, метр ұлғын еген бұл көп күте олы көрі бірін бұл метр ұлғым болады Атан эмбир, бигин аркал бак по эти тикет хастар. Алтон, алтон годе, тикет хастан. Он билигин оту чераки гидр. Билин хастар болды бу. Агстара, эталара агстара. Он билигин ки состав гидр, хастар да жарктанар хастав, он ки гидр каналлар. Бу билин хоккейни класс арбитради. Хоккейни класс арьяннар бил, арбитр именно специально специализированный хоккейни класс ка арбитр. Ты не баганы юрнеллер, бары бир бар умалаттар, бары бир класс көрнеллер. Онтан полярный волтер автобустар каленлер, он на лёдке детит барлар. Чё, а вот это волоттер или юрнеллер? Это волоттер. Хюрбе хасера вол, он оно дополнительно, чё, үскі хуган бер биттерады бияха. Хэн бле хайяй түстіндерден. Отан ха, ғылас класс бол, волоттер ол тоқылыстыр болады. Экспериментальный курс. Неге же бұл күріқті хейлеттен арас хатскалары көрігіт, сбор білімнене күріқті хей бұғыла қарахата. Чи бу команда сидихилях пай команда ди, онно мене баран ети кадан нахтарна кайан да гану тун раз хидин ре бидлере гага химбира атра атнар диен коребин, кайдак ихе гати хула брекурах хидер гидин ахта хакурдак. Тун ви истабат биен нара ханга гал нерлер, алта хастартан. Гаджупыт ен, тында гаджупыт, Благовещенская гаджупыт, Ерингрига. Он ото блин улханти Сочига улар турнирга барары бәледен айчалар. Оны қолыбыра, ол атын серге бардақытына бұл саққа қолыры, атын дойду тағымыттан қайдақ, тәңден көрдіғі қайдақтары. Хен елін кәлін түсі әлілер дұ, шөр бой олдыр дұ. Ол Благовещенская барын екіс фестивалын кәлбек күтті. Ол онына қас регион, әл бақты? Онына 5-6 да регион. Ағыз командаттан 100 бұл Бронза. То кубактанан келбит для первого выезда на гачу. А, бастыга выезд келбит. Сити хилар келбит. А, бастыга психологическая. А то крыхты гиннина, но бастыга психологическая белемджа. Ну, хайта ағады. Он-то бар хамай туга. Оно, мен ханавар ие бастыгтақ дегенім. Бастыгтақ. Ну, аға хембир тоқпылады, хайдара улхатмыт. Чай, кир оня деп күрдік. Ие чо байдык тағымнары туран бартын сағылан, истургун, белемнен, чай чо байдык кыда тенген алған кенлер еқтақ дегенім. Установка бәға барар онтын тренер ол кенлер кітті халай жасаңарым бұхы білімнер психологически. Эти экипировкалары әне ұлық тұспа тема бұғалақты. Қандары жоңғырға көдірмі кейін. Құлған тұспа тема көдірмі дәрі. Білімет барына қайдары хатыр қылғастық тұқтан көдірмі кейін. Маны жасығылай сумка кәлін ғытар бейі бәйбет ағатшы кәбейдәк тек қат полярлы бол кей. Мен бейіл үнкілерсе, күчі бәк рүзәк тақылын түплі лақылын үкіпәлі тақылын. Ара қарыңе маны қыжар болуын, қорық қамыны көрігіп болу.
да вот чакрахан я на вити. Вот кинай манас сажа. Тух пари на нбиге. Не бартин кетяхка. Билер джон. Он на, а вот он так нарас кел денис. Дамир. Кел. А бери мед барана эти дергеха денереду, шлем денереду. Ага, да бери мед баре. Тона турбен. Кадре. Манак ини гитнен. Бетахти. Ой, кетяга. Ана. Ну, ихинен нательный дах полохтага бе. Джебо люданы көрөн кебин иелер, люда үсого амарах тапталла. Иете күн бегаһа бу улахан фитнес күрәккә метал убыт эме бейте олох күстәк спортсменка диханада биг республика бетер тунара хабейте туспа көрөчүдәк ки болохтаг бейте туспа сергәчләрдә болохтаг онда бу уолун эме спортка сыгаран жарыктан же. Манну кудуктаннан сименен сурай. Хаскур, ту хай кетелдер, манда тангналдар бу полностью. Ага, болору. Ага, кюняя тангналдар. Бу ким жаттар бу манда старт, да? Бу валланын, отон защита ген бола. Защита. Наколенник. Камискеллях, ага. Ага. Кандри хене станет. Джа ханга бейлер тангнам болулар бейл. Ханга бейлер. Бейлер тангналдар. Урук көрөм, манам баран лару болан күнү ба тангнар ары. Билигин, хин ханкалар нэра бая ганди. Кандри хене, ти бу сияган көрүн ары? Ванны. Кайда курдук барата маннык сүйөгүнөн олох карсты хедерди. Бу экипировка не хаттан болудан А то мы хабы тут. А то манна прогресс. А раз были аналлах. Аналлах, спорт каналлах манна. Он еще были и елер бялер бялта тыл халлары, потом я был саргалантан тлары. Сочетать форму вот бары. Где? Монитон туга. Вот, да. Олон ко героя так наверен курдук. Нага травматичный спорт, я улегинула. Теперь у кого еще и было. То мин ханавар хоккей на каку талах тиллер, но манак защита лах болан футбол тагар даганы. Ари реляк бол. Дианы. Каз ига ги манак хакастылар мин хачим нога манак кепидим бар. Кинди кепидим. Бу ана кастатым тей. Гирах тей гирах тей лан нинди ди болар ене тади. Э стам бута хабитта ди стам тюри ни пас пакет лар бити. Ман тей. Жа. Бейхолок, икер минуты халы дейін білдерілдер оны айтық. Бірақ манды олар оңында. Таңдарға мен чемпионат бар. Болланы икер минуты лақ біткен. Жәрі? Олық тұспа ритуалы бетті. Олық тұспа ритуал. Бұл амбастан... Мені көйп бәдің ритуалы? Клюшка дейін. Аха, клюшка. Отты бұл маны көрдірі оқ. Ханкалары жаманлық болар бұл. Аналлах, мен ханкалақты. Специально хоккейный. Вот так вот шугей. Вау, на ха шугей. Она уренкаяка. Джере. Она бу... То джере панагат тэмэй бэдэ. Ага, суфой дэвэд. Ааа, бу джере панар формалара хаманнык. Кулшка. Джере. Манна кирэн инитигэр таққан эргейэн урбайэн көрдэрэн. Кэндэ. Ааа, шугей. Вау. Соколов, тогус невердэх, икути ден хоргдэх. Ага. Джа, манны курдук корсун кодуэт. Крачан улаттар бігеға бәліқтен, иетен, өретен тағарылар білден тұрын полярный волки, оны маңны күрдік, әреліғ, бәрінеліғ түріп бітір бұл үлуданы көрінері, қайда құрдық футбол қалағын, хоккейст, иеті ден. Джеф. Вонатон е никитиер тох болан бари, бо олар холобра спорт, идем ос тохтара ду, тохтиха не дети. Ото оны кереліғ, олах маңны углубленный хадер болақ бітті. Сайын хыня нағыту? Сух, сайн, хайин кинер, тух крыса хиняналлар, он там была на тух тахпут, манна лагерь дахтар сайнга, спортивный лагерь дахтар, был бы их дахтар. Очень много тонких тахарлах, жарыгы, он на сети хилере багарых бытте, букрачан улаттар сахабыт сиренатын, өсі үрдік кірбейлерге тахара тұрдынар, аттата тұрдынар, сахаба тұрдыра бағаларын белдері тұрдынар дейін айыға бағана бұдын, оны сам істеріне дұрубейіні бағар қалылар. Күнді күрәчілер бүт, жә бейгі білген көп күлгас рекламаға мерақсанылық бүт, бірге болары. Жекір ғыттар, хоккей тұқ тиханы ғыты, оны олаттар ғытын хоккейге бере қатады. Мен беремін. Мен наға соғы бұтым, әйті күрекі олым алтын бияқы күлішке лақпыт, бігі он бүрхіп. Оны боланы тардығын білерді наға тұттар, қаптар, оны бігі соғы бұт, оны хоккей істен бәйбіт жәрінен аттым. Оғын мен білдәтім. Қадыра сірі хоккей бұт. Оны кейі өйін санатын, өйін
были эрчилерге аналлах была дихе. Она бу бери сагландыры петим курдук бехе улахан сүрән киренере. Бу кубик рубик тем буланын спид кубинг дет. Эми чемпионаттар күрәктәр бар булды бит спорт көрүнгә үй спортдан көрүнгә булды. Она хабалана мин бу менеджерлыктар оларын гырдым. Бүгүн Афанасий Ионов Сахар Республикатын спид кубин күрәгән сүрен судьята, кененкәттә Денис Макаров Дюковская корот от төһис школа үренәчиде, скрамблер динатын рәвит. Ул багытын Федоров Дюковская корот от төһис школа дах номер осколотын үренәчиде. Он эми скрамблер ди. Афанасий үтө күнне. Үтө күнне. Бу скрамблер ди. Тох из хоннага ял. Из хонна ди кубе бу күтәрки. Кубик был какой-то один, да? Форма урали бахтера улихинда, она, конечно, бейте специально ту на хумил. Гаде. Эн тэгэр болла бу джархтамы, кэны уна хаддах бу судья боллу? Ханэр ураттар атта алсаста хаддах пынэмия хая тэрэ бэкэм, ханэ жалга еля хаам униртлас пыттэра, ну и пыттэра, кубик рубиктина таттах тэвтэра. Оны мен кэрэ мен сой бутум, хаддах умира бэтэрэ бэген. Оны карты куаты дэхэм брамон тахсус класска Дай поружатым бутым. Он уверенно, уверенно, хотя мы аяхлас по накайтан то куда бутым. А рекорка джунера мне бары битреду день. Хомян курдем. Он на биге оком тен время время был он косевит. Ты, он там был, ки кади кен хомяр дама на. Ты хер была нам хомяр букку на холовур басты кубикка. Басты кубикка мен хотя хомяр бутам. А джунал бута то я хомяр не один день назад кесп. Сеп-сеп. Он там был, блин, был на Тюхельбахке директор на Ревиде. Блин, курака, сюжетный Тюхельбахкитас. Хасар сюжет бара был ханавар. То есть, курак Тюхельбахке, сюжетный Тюхельбахке, сюжетный Тюхельбахке, он тоже Тюхельбахте был. Он на Баркельбе плохо родил, блин, да. У Старгами Кибе это бар, а Чурапча, Рупупупут, Хадрутата, курак Тюхельбахке, Рупупут, Кибе это бар, да. Он не месяц еще есть. Сурнан, когда хасарлюнг три, это регулярно когда ду хасарлюнг. Джигинен биеха возраст категории ямбар. От он даганы раз раз састар баллар. Он но алта астахтар баллар, тюрда астахтар ими баллар. Сахатан тут долго ходит. Он же биеха в студии бутер без уол огота калетур. Хеп ула три ми энгрехка мана студии бутер. Мана кубик рубик погота же мунюллан турар. Ара хеп бүгүн биеха кистелингнери аргир аргир болуда. Аргир тун хеба. Жаре. Кырдырак сокка бириме барына. Бастыкы бул бытатан кайын хеп. Таймира хобон хеп, онна тутон хеп. Мен кырдыры бар. Ол да бу биремега буланы күрэхте хеллере битте. Антан андай дуга буланын саамы түрген кихи ханна олорор бирене. Эн бу мана хомбе. Жигинен рекордел бахтер. 3 секунда дене ме бар. 3 секунда дене бар. Бие корып бутыр 5 секунда дене. 4 на хасарета. Ой да. Жара, көрехай. Де бу икки жүннәк кубик тирсе. Нандрене кубик абит. Он улык на түргенлек эргечүр батчы тутар. Он улынна. Хас сүгүндә астай? Уанда. Ага, 1 секунда икки икки сотайда. Кайтык мана 1 ра секундадан. Доктор Асибидә кадәр, Асибидә кадәр. Мана бу күер. Мен ябын билген хәп. Эн багара да белемнән ки битем булады. Мен хантым билектән иҗе. Сәрә. Халы мана көрбек кар хаятым. Сәрә. Аңа таң хаяра. Де? Жара тоқтары, береме бүтін, бұты қары. Жара, раз, два, три, бір екеуіз барды. Қамса бәтте! Ағалары? Қол бары береме аған? Жара? Жа, бұ аналлақ үлі бәтті үрді айын бұғыламын түгеді. Жара, күтадыры? Бір екеуіз барды! Бір секунда, екі секунда, үз, төт, бес, алта, әтті, ағыз. О, сүтүргенлик. 9 секунда аның холунда. Оо, өтөс бүтүн таңы хана. Бу кыз арас кубик пары бу көрүнгө. Эң арас пары. О, болмой. Ончуктан такса барында. Вообще, так форма тегинде бар. Маннага эме турган мада формадан ногор бар ярда. Маннага ой, тяга салас. Угун. Минуты 5 сейин хатта. Сүрүн секрет, сүрүн кестелен тоханы. Сүрүн кестелен манна хок, ки хайда багытна хумен хеп. Хайда барына. Бу Бірақ хамай түрген ол барыда басты көйбі көріқті еркін жинаттақ. Аға, жәрі, үркін. Көні көдерім бағар артығы көрі. Аға, жәрі, үркін көдерім көдерім дәкіне. Бүй таңар. Бәдір әдеке чүгі хам бер. Қайығыны. Микрофон. Жәрі, үркін. Бұ қанды көбігі? Төт-төкке. Төт-төкке де. Бұ камера дек
Не хабери, какая. Ой. Какие хорошие ирер тугоди? Хамбск. Он бесенечки не курил ханада. Он бесенечки не курил ханада, дед. Хэ, бу кубик пробик, тут он бесенечки не курил, рюхи бит сэр. Веретен курил? Он тун. Ага. Сюди курим баран. Сюди курим баран? Да, бардут. Барда. Дирики. Ну, мана была кири, джаратанар кири математической тура таланнах полахтах полахта. Джигнина, ага. Он тун тут лохох навар. И бейте раз-раз полон, раз-раз и тупой дулар. Хайдах бо юрюях келерик, тургенни конгорар? Опыт. Опыт, да? Эльбахты конгорур. Опыт. Бір гуан тенінші чайсан ордохына мастер болан дебіте дупта. Ата бұқары бен, мен хирбатауыз састақын, да? Дегевер бидді дағыны кубик көрім кәдан қоймадағам. Ирнек бұншап, да? Остол онюлар бүгін ұрытар бұл бұйытмен. Хамай бұлырғы, түн бұлырғы оню, бұлырғы Египетка, древни Египетка бары бітсі. Бегін бес түйін чесіл, онырай төрт сыны тенаттақ білігі обаққа мәйгіндір оню бары біт. Онтын, бігі бары білер монополия оню бұтын түйін чесіл, оғы сүйсілті төт сыллаққа ұлу депрессия кәмегер Америкаға бір үлеті қоқ кеге. Бұл мен оның ордым ден көтбірі атавыдсы инвесторларға, но бұл үкі сұйғалақ дизайн өтігір, бұл үкі сұйғалақ әттенлер олық тағыты оқын енді тағар бірақтыр. Оғынан бұрын бұл кеғет қанадың көрмәкке салғы. Түні, бірді! Бір минуті 13 секунды болан тағысты де. Бұл баланан барда қас көбік бар еді? Әне барда Үркен болуынан қағыз класс көріне аны? Ақсыз. Ақсыз. Түр болуын бұл жарықтан мұды? Түн... Ақтыру 2 ғыл болыр. 2 сыл ұстата жарықтан аған жаған де. Қадақ бұл түгін әргенген болуынан бұл скрамблер бұл бұл күні? Түн... Типа, помо... Кімілі әрге, типа... Жанар оны тебе, типа... Жатақы бұсты басқа бұтсы. Салғы жоға боланын үсі, бігіп үйкес үлдек бұтысы кәлем боланын Денис. Денис кәлемін көрдір оңды, бігі қа қанын көбігі құмыярығы бұты болы. Мен обычны пирамидканы құмыячуын. Это тетрайдер, то есть форма тетрайдера. В народе, опять же, пирамидка дейлер. Пирамидка. Обычны бұтсая соревнования в ОРГ. Без алтын гипендинен ұрачуыр, атымен бәймір атынан ұрбатамын, так что, возможно... Қайдақ барынан де. Қайдақ барынан. Тәйін бір бейеғі боланын білбәт жүндіргі, ғым бір болы, үндірейдей болы, қайдақ ұрады. Оны мүнік терминден бар, инспекция. Я сейчас рассмотрю. Жәрі? Ну почему кубик-то? Тетрайдер, пирамидка. Тетрайдер денді? Ну, пирамидка, пирамидс. Сөп. Дебатта. Дебатта. Бұл бұл тұры аналлақ кубиктер бұғылақта қалтыры бат, оны түргенек олар ең хәлерді? Магнетик. Ооо, тоғы сөпінде егер. Молодцыстар. Мен қаддары түгірі бәйімеме оңырын көріктім бағардым. Хамай, бұл чапчеки дұл әветір маннық әлбәқ? По идее, бұл самый чапчеки. Ики, это то. По идее, самая легкая. Самая легкая. Денис, ты на этих барах. Бо, эн кубик рубиком бранган, скрамблер ган бранган, диктор, и ты теперь барах барбак. Истесте, тром бара. Что потом на гэсэ ты на? Подумывал. Подумывал. Он бархат на чебе коло ставит, но там. Бо скрамблер, а рай. Олох, а баха коронке без тахане, бугунар дарта. Скрамблер это такой вот просто. Камера диктора. Вы диктор. Хорошо. Просто скандер это, так сказать... Эй, дыхан, дыр, смеха, бухаму я тур арба. Дыр, ты ярахай дыханы? Ох, олох куханы, дыхай ты. Дыр, нахуй я хахат, бо. Мон бюджинера им тем болохтар. Мона оранжевый, аранас болохтар. Бо мона мону тур урта. Хим бир туара математическая, мона кюрю надо бы галахти. Пространственное мышление. Ну, кубики Рубика как-то развивает пространственное мышление. О, дяга, мельта хайпина, лахты, лахкая бэппу мэмэна. Мэмэна, бирин тагар дахнына, аны икке бар, деву.
Олбары, хамай. Эргия туради. Она хубула на бо, эй, бегат успатым сюляха беккетти. Он на министерпиден хотору, тох полары? Кюрехтахи был, да. Кюрехтахи. Официальный кюрехтахи был саки нергалля. Он по всему миру уже тахадлар. Вы сыгаде нолата тугой? World Cubic Association. Мировая ассоциация кубиков-рубиков. Ну, головоломок получается. Эгин нубаргатту, хайдар учетта набутту би? Джигинен официально би хохпут, гонарам би республикатер би абитер организация курдук бар. Он убеги СССР сядина тахпут. Вот, он Дима у нас Настя коммунитным би крехте янгарачу. Вот хас уй астана. Олата, уй я якорса турагатте. Эгни, тус надо, ибит жанр хайдах булухтарын хаби? Би битин тохо булухтарын хаб. Джигинен би группа лахат бит, он ур би просто магазин тур. А, сеп-сеп, да. Он у нас тут надо, ибит жанр би инстаграм, тэр дам суру ухудын сэ буула, тэр катар хэвэ эстэн бирэх бит, тустах, тэр пэтэр интрихэргэ, бит жан сэргэ. Манан би гэтта бюнгэ бири битин тэмэк тюбит, бюгэн би гэнэ кэрбэк кэтэр истэнгэк махтаныха, хамэйна манэ эргэтэр гэталар ухавала, амнян бен хатырэ хэвэн дэвэ кэрбэкта. Ага, он у нас тут, кэлэр кэнчэрэ чэ пэцэты, мэндэр ойдэх, толкуйдэх, чөл әттәк сендәк болан тағыстағына бұл сақабы түрін емекеті арағы сұрдық сұла сонына әлбәқ әлдәк болыр болу. Аныңыз көрсек қадері.